Үтөкүннен эйге бери дробияна лактаһарытын күтер кетеһер сеңәре көрөр көрөчүлөр бит. Интернет сетиминнеңе брастар ырыхак тургун эпрессия хамытын онтан да атын кемигер сүнкен солталак ийтиннерилери кардарда дердиһеллер. Бу өйдөбүл телемедицина денер. Брастар устукулерин бир маннык туспа көрүнгө сахабыт сирин ырахстар нелениляк буннаргар онна пандемия кемигер икки бүк солталак. Беги бүгүн кепстер теме бит телемедицина дробияга ардыгар мүнүтүнөн агыллар ыксаллах быхыга рола кени эмтенетчиге берер көжүхүн тула болууга. Студия мыктабылла кылжыттара күнөтө ыкса онна бу сетимнөңө эме медицина раз көмөтүн оңорор брастар болуктара. Килер бәлерін өлерін туғының көп сияқтыры, оны сөбәлерін беріқтыры. Бегінден берге болу. Бастықы ғылжыппын білігіндер бен көңілләң республикатағы кесінемерді Балыға медицина көметін соғалық оңырар кейін күндері түндері бұл ұқсаллақ бұғыға майғыға үләлелілер. Маннык тетимге телемедицина оролун тухнан биякка сегетен кепси келле Николай Анатольевич Сидоров хирургия чахыгар клавны бираха салбиятчы. Үтөй күннен, Николай Анатольевич. Жа биякка бы көрөчүлөр битигер телемедицина ден өйдөбүл опсай баарытын билгендере тария кепсиян саалыкай. Антон, ти тулугар белектигер этилибитин курдук телемедицина ден интернет сетиминнеңе Себесінің оңғылар медицинскі ұслуғы көріңе олар, олады консультация. Бұл консультация телемедицинскай бастықы телефонынан оңғылы ұлғыт консультацияны осынан андайдуға можна считать қолуыра бастықы оңғылы телемедицинскай консультация. Конечно, ол сағаны индікден аттынылы бат әбет. Антон қолуыра видеоконференц Видео сөйбәсінің бастықы пәресіне 1965 жылдағы түріқ оңырбыттарын көрбіттірі біт. Ол жа жинақты интернет сетімінен тарғымы телемедицинскай өңі бұғытынан ағылдар. Білігін, конечно, бігігі қақабыт сүрігер 2-9 жылдар бітәйіктеріттен, 2-тенші саңаларыттан ұлақан медицинскі учреждениелер бұтыр керен сағала бұт. Бұл бігігі 200 номердағы республиканскай балыға бұтығар 2-тенші кеғылаққа ұчыларғы оргметод отдел салаячыта Татаринова Ольга Викторовна көгіләгінден бастан оргметод отдел ігінен кабинет бұғытынан тәрілін үлілі бұт. Онтын декендекі сайддан 2-тенші 9 жылаққа тұғынан кейін бұғытынан арақсан Центр дентного отделения бейті штаттақ, әбедесейдіғақ, дастақ, медсестраладдақ үлілгелер ұлды. Оны кәндігі кәмірді білігер әппетті әргіна 2-тігінші 17 сыллақтын ұжы құрғылы сутычына оны бейгі үлігеттер біт көмітінен бейгі бір астар біт кереминсинскай консультацияны оңыру оны Бұлылыр ұлды. Бейбіт әмей қолуыры сөбелетір, бейінәр үддік клиникалар балылар болады. Антон әмей консультация болады. Сылғы түхе болары білмерді? Сылғы түхе болары білмерді? Үксін, түбілген бұл туханнақ специалистер кілен олар олдар. Точына сыпырларын әтектірі, түмін дағатын әттәқпіне түхіншанан консультация Республиканская сосудистый кин оңырыр, это инсульт, инфаркт жағынан. Сүйхінен консультациялары, 300-400 консультациялары, хирургическое отделениялар, нейрохирургическое отделение, травматологическое отделение. Это не сыпаралар қолавыра. Беге болыға бұд үксін осынной көмі, сухал көмі кейіне тоқын хирургическое мешательство аналда. Қолавыра ол сосудистый центр дағаны неврология, кардиология, бейхі бар, инфаркт, инсульт, МТБ-бит, ол барыта малоинвазивный операция нөңге ағар. Оның даже тәр деленелер, хембей ұрақтар барыта операцияленелер. Әлбақ, әлбақ бұрығын ұрақ. Аны ұқсаллақ бұғыға майға болады? ұқсаллақ бұғыға майға барыта ұқылдар. Антон республика бұты бары ұлыстырығыр дегенен бұл сетім бар. Бейіні защищенной интернет каналынан оқылдар, консультация бұд. Оның атын интернет нөңе қолуыра
специалист в Архатагане, любой, то есть республика вот бары устаргар, он ну киннер баллар, баллар хигар кабинет требетер киннер, он на ул себя с белигин релитур. Город тихий на учреждении, обязательно на уровне энергетики, вот так, белерник кардлегар и ник ситимиту ханаллар. Белинги пандемия, кемигар, конечно, и кибюк, и те на питинкудук, то это рген. Сылджи, мэльта, кучур, бригастринам, бабуллар, пандемия, дальше таргаппа курдуккана, олихин, бейгими консультациялар, бутыгар, атын учрежденияларга, необходима симби бар буллар, тэгэдэ бейги улахан учреждения буллар бит, олихин, имбир аннук, ылтавыт тағаны, онна бейгиттен дэннук айталдар. Николай Анатольевич, вот эти маршрутизации, то они как-то так не бо телемедицина, конечно, хайдах быхлахтык былгаки для региона. Антон, телемедицина, это да, простой, дигина маршрутизация, это бегины как-то, то желательно маршрутизация бар болар, то регламент дихаду, лора улустан консультация ухлар боллагана, бегины как-то то ханнах специалист лора хирургия вопрохнан. Хирург бегинек тэхвэстэхэн надо. Ол консультация там, кини врэхэгэ непосредственно кэрэн алрэрт. Кини рэд билинги хокуннан, кини рэ диагноз стурорг ихтах, беги тэхэдаганы, ол рэхэг кини пыты результаттарын кэрэммют, синимактарын кэрэммют, бағыр бейтін даганы видеоконференция вэс, видеосивэхэнэн ол рэхэг гэтты кэпсэт тахбитнэ даганы, эбэтэр тутан хабан кэрбэтах булах бэч. Онантан хим бир беги заключение вэтэн Улыналар, дүкі тұрар кейін болақ деді. Онына консультациялары бейгіттен, бір консультация бейгіттен көмек өттілер. Онында бейген ұры өт. Ол кенеттен тұқ бәрелер, или же маршрутизация. Именно тұ бейгеке келер болақтарына бейген оны прямо заключения құрыя өт. Бұл ұрға қыджік әйгі сұлуы яғытығар, например, даршын пенер күға қоқ. Балыға мошнаған нұқы әтпетті спәтке неғы специализированный көмен ады, операция ады. Ол операция құлыры бейірі кеймедер, оңғылар болағаны. Конечно, бейінгі рақтарғы көңілдерігер көңіл беребет. Жау кәнеттен ұжа транспортировка бақпыруға, бейі қаты центр медицины катастроф тем бар, қаддағы эвакуацияланыры, бұрғақ бейті адан айадынырды, сапарвардайшы дақ барады. Бірағы кітті, например, рейсовый хемелетінен көтін келерді өбетір специальный медицина катастрофы, самолет, беттіруіт көтін надо болын. Ол вопрос, етіне барытын оттан транспортабелінің, неген әппетінің барыта ұлықтақ бірасқа кені, онына көтін ұлат ебет борт, анестезиолог борт бірастыр бағарылды. Потому что хембер непосредственно әппетінің кенінерге болыр. Тон, основной күжуға, бұл телемедицинский көмі тоқ сұлталағы қолығыр. Тоқ кені бар болан әрі, онында білінге кімет талқанан әрі дейір болақына. Осынной бастықы задачаты кені қат уақытын. Медицинскі услуға сенатын стоимағын қатшатар көрі. Хам әчепчіген ұрап көрі. Қолығыр чоғына. Лишней транспортировка тұғата қоқ қанығыра сергеджен анализтан тұғыр исследование ұрын. Олымның тұғыр жығы үддікі тұрыл организацияны кеттірі кепсетен анализтарын кенеғі көттірін көмі аллағына бүгін месті терім тек қығып дейін. Оннаттан бір сүрін тұғата дейін ұрғаққа болады. Ұрғақ самый основной кенеологы кенені қайдақ барын түйі қаларына түргеннік көмі кенеғі квалифицированы көмі тиерін көттік көні. Отан, конечно, білінге хокон бігеға диагноз тұрғырыры көңілі әбәт, консультация түрмігінен бігеге заключение ден құрды өбіт, онына рекомендация беребіт. Толғынан бұран, әлбәқ, еті тұғын көрсетілер бара тұралылар, законодательный уровень әген, онынтан, скором времени, все-таки диагноз тұрғырысын көңіл болары болады. Болары болады? Тіп, мен бәем, мне не маңын. Олта экономика да түтінен көжісті, ғабейт ұрғаққа беремеді сүйерігер көжісті. Ұрғаққа беремеді сүйерігер көжісті, конечно. Оттан, бігігі, бұл осынан жон өйдіктерін нады. Бұл бігігі балыға өтігер ұлақан кейінлерге еті оснащение өт, телемедицинский кейін бейті бұл бары кені
тех мощность тага, тех другие интернет тага. И ты брата, конечно, хотя упирайся гнар. Но беги бирер консультации вы тумигунен тугар манипуляция он дар был дагна. Бу рах хатар улус, например, он на петтер персонал лах был надо, он на петтер оборудование лах был надо. Холубра он только того был дагна бу консультация холубра туга того был надо. Но там балганенный день, прям беги республика вот сюда, кинг, маршруты Ирахан, солдаты хох, сидер дах петиген. Оно то беги в основном, говорю, ахтары, конечно, беги, ведь говорю, эвакуация лыгатив. Хандаганы, он их медицинский хох, ака стало. Холора основной сюрю на кас петин не транспортабельный. Холора транспортировка, как я говорю, был рах. Кухан был он все, эвитер здоровье, то мертвен все, динера был на беги кастах. Он тебе сорок специалист, ради мандак сидим на нее те консилиум на интерьере утрачилар балдрети, и не энту спеян. Он тон горох брастерет на идюхах, киллер тохтиха. Ты меня тебе питом куду рехал коронтур баттар. Олихин диагноз бирери диагноз турары это заключение, а ул кетхары гора хатар булок турнсеп. Но механавар достаточно был. Да это чего я белым не ахун на опыт так брас это никтен куда не ухтах. Конечно, хас консультации конечно беги бейвит подпись бейтен турарывут он на пять нес беревит. Ол барат уттен чего я потому что алохтах тогда на ранг инграда полура консультации кор дюрд балыга кихите ми беги консультации вот на полура доктор чепула чептен бейтен бейтен мнение тен он на бу диагноз потом кем скинуться. Меня ведь кто-то организации специалисты не готовы себя лестим. Меня направлением все это ведь тем не хвала. Беги была мне он на имбир подписи на тур работа у консультации ответственность так вот. Он мин ханавар тон тох ти ханава кухан ти ханава пун тем медицинская консультация наоборот кинни хиблинги кем не сайн на риханада. То бы беги кимит телемедицинской кине на ланкордоха беги направление вот именно это них в основном беги на врач врач те направление бар говорите не тип тарахсар был да когда врач пациент тем бар мы не дивит бы нам говорите не сюрнен поликлиника ларга туга не ланся бу белинги пандемия люди гар эльбах доктор тон государственные учреждения лар бол бакар тон кин корот тарга мегаполис тарга джоннер хатан доступ тара Агаян, Балыхага, Деркахтара, Хохпуна, Итинник, Севяске уже Кирен, платный довол, бы тенген, брасартын консультации лолырлар уже. Кеннерге тубы беги бары, чахалар им балдар ди, устройстволар, гаджеттар, он нуктори дяха джаннар дровиоларын, параметрдерын қолыр, брас көрін олырар, он тоғары отклонение бар бола гаджет декалаттыр, или браска, или пациентне бейтігар, ачуана же раз уже когда очно период, не бетер кинь не лорон дистанционная консультация лэнсе пул. Синдиктор уже кирен рэлдар. Он минсанавар дальше хайдар вулы, хайдахтах. Но тот кинь хайдар игар хим бир юбилахин надо, персонал надо, беремен гэты тэнгэ барэн хэхэ надо. Этэлдарин кудды сылтан сыл бихи консультация вот ахсаны эльбэн хэр, ол нанаты хуа булар, эльбэ хуа гаты бул, агайы тургаты бул. Надо волан спрос бар, олихин консультации, специалисты будут круглосуточно керед воролдор. Экстренная заявка на гаях часы хина. Брастар будет он роллдор. Плановая заявка на тон, о ком будет на нами кюннер истерия тол роллдор. Заключение он роллдор. Николай Анатольевич, ты гонен тоханан карачилар битер тугу бағарантей? Ата, карачилар битер, Лохтахам, я на лохтахтургар, конечно, брас с киеволером будет на здоровье на баре, это баягатин курине хаджин, он на бу билинги хамсык кемигер, этилдер нормалары толоран, баягатин бу гриттан харыстынар чахеттан, жағастан гетан харыстыр чахеттан, оғалар гутан харыстыр чахеттан, вакцинация ден мероприятиене тура турбакағат бары тох бүгүлөр кетер багарым. Он на тон дурлой болун. Сеп. Иван Тарович, махтана бит. Когда читаны идти, когда на каяты да идти, не сесвели тяхпить.
Салгы рах нәхлектер ити бит телевизионный комитет надеялар сүрдәгән бияка ылҗыттыр бу республикада кисемердә балыга телемедицина кинен салаячыта Ирина Ивановна Прокопьева. Ирина Ивановна төкүнен. Дәтәгә сүйтен салгы бит телемедицина кинен үләтен бахалыста бияка сырдат. Үгүсәр бәхтик ханнык түгәннәргә бу көмәне туханаты. Николай Анатольевич. Дах телеконсультации на Омуролдар, это региональный сосудистый центр Брастера. Он был на травмоцентр отделения Лара, самая кенерель бяга. Холбра бо и китенча сюрбе бирсилга уже тюттенча чугаханер РСЦ эр Брастера. Он будет консультации Лара. Да, да, да. Он эти форматы браз-браз тянет лердюксин. Да, үксін браз-браз, но холобыра бейбрастар бұд ұрғағы көрі өқтерін бағарар болдықтырны, кепсет еқтерін бағарар болдықтырны, он бұдты әме холбаны бұд бе. Холбаны өқтерін сөп. Онты бұ кейінгет бүгін қайдақ әресімге өлелері бағалысты бейіққа сейірі? Бейі телемедицинский центр бұд, кетігінші оң ағыз сылтаналата, түндер күніштері өлелер. Атында бейі балыға бұт отделениялырын күрдік тәңге. Выходной еден суақ көрілді бәт. Оннық. Қас өлігет қайдақ өлелері? Бейі болы ана штаб бұты тұкыры. Алта кей штат тақ бұт. Дежурны сестерелер тұсудқанынан дежурны тілдір. Тәтет ұқта абордымен чағығыр? Оборудование чагар багас барата, бибалы габдгар барата бар. Видеоконференция да улаханы тых потенсин холобра сахасирин тен атында улахан научный центр даркатта связь тых потенсин. Сэп, он на офсайнен буманник кеме онхоларгар хеге кайдах Тәрияғат етіп сені үлі қайдақ болар ебі дұға. Қолыра нәхіленелің бұныр фаптар бұрастыра әйіққа қайдақ тақсалары, заявқа қайдақ ұталары. Улу сайы кенілер кейін балығалары ғар. Бары етенлік абарудайвания лақтыр. Специально телемедицинская консультация оңырыр. Қолыбыра фаптар әйін бастан тұран бәлерін балығалары ғар тақсар болықтыры де. Онтон уже дальше надо холобра узкий специалист, консультация это надо было лагна, эбетер юрдук технология лах медицинской кюме, отчона дебиге хатах салдар, биге балыга батыгар. Короче, для бететен на мной италар кирен элар диллар, телемедицинской кин терпюн номерный италар. 43-20-91. Ирина Ивановна, олыс ұстык бұл үләғатегер сетегілері көрәтшіттен үйтекілден қаятырдан өмесі өлтеқ бет. Салғы көнді көрәтшілер бет қылғас тұқты бұлға бар бұд. Ол кенттен невролог, кардиолог, нейрохирург, анестезиолог, реаниматолог бұрастыр сөбелері көпсәнлері бар болуға. Мегенден бірге болу. Үтек үнден бейіға саңа қолбас бұт көрәтшілер бет, әйге бері дарубияғын лақты харыта болу тұрар. Бүгін бейіге Иксаллағы бұйыға майғыға бұрастар онлайн сөбелеге көмөтінен әмтір жаңы көмілігір түгендерін тұлық әвісті бет. Телемедицина әмтен әтшіге береме 10-ті айын өттінен сүйілік боларын тұғынан етті бет. Салғы бұл ардығар мүнітенің ағылылар ұқсаллақ түгенге ұлық тұғығар қытанық ұқсығы болар кәмегер. Бейеқа ұлжыттыр сақабыт сірен қайабағар мұндығар түйін күніс еден болбы сірер көтін тиен операциялары оңырыр нейрохирург бұрас Семен Владимирович Сивцев. Үтеу күннен, Семен Владимирович. Үтеу күннен. Жәп ағалысты кәпістеветін салғыққа. Бұл нейрохирург бұрас ұстық үйдетін бағалысты бейіға сырдатан сәгетін кепсәрі. Бұ нейрохирург ген бұрас болғаны травма, төбе травматын, тонағыз травматын, оны бұ ескенгінері, оғырғын, например,
нужно такая водянка, гидроцефалия, эмтир, брас, булар. Он то, ну, авария варгая, то, ухерге, он то, искен, кухарный искен, юскур, то, юскета, то, он то, юскур, то, эмтир, брас. Он там, где мы ходим, операция ларе, хайдах условия срока рахиги уроды. Он то был коротко, то не был я узко коротко из отделения вар, нейрохирургическое отделение, медцентр был номер один бар плановое нейрохирургическое отделение, биотделение имполане был номер два один, и кис областной болезни. Нейрохирургическое отделение, он и детское, было и медцентр детское отделение, пара нейрохирургическое. Детское отделение, у меня круглосуточный лидер, бегал бы два курда. Она была тогами, ну, оголорга, она была хан дёнорга, кеме оголорга, круглосуточный. Он то был нейрохирургия, она телемедицина, тогда как встретите. Киндер, ханек тюгенге, алтыхтан цепи. Вот, например, урод полдан ток телемедицина говорит, например, урод телефоном консультация, это ток, все были хелдеры, это бурасты, например, эти от республика вот ток там, орою нортан, им бартан, были молдана, он то эти WhatsApp, им дем барбо вот, там WhatsApp на телефона, и вы как сидер, например, снимок тры, WhatsApp на снимок, им барт, кто снимок тры, и на этом нар, все были хелдеры, это были молдана, телемедицина барбо он, то он ну, официально уже документально оформляется, ну, например, уже то, олым болана, сурин каналына бар болады. Ага, каналым бар. Онын бу браскан да, ну, орион брагырда не то, ну, чептеки онна то, бу те балалар гөлелер, то, специалисттерге да, например, уже общее представление уже кең болар бул. Олын то, барларга кеште. Барларга, ага, үчөй болар. Это үчөй дине те. Эргичи хүйлэх болады. Бу Семен Владимирович, эн курук мандык бу условияга үлэлэгичи, устык условияга. Мандык эрисимге үлэлэгир, эй хатыс бэгар хайдагай, бағыста ханаган үлэхнэрэ. Так, то бу кэнники бирэмэнэнэ. Ордук оғылар күттэлэлэгэн? О, урут. Вот оголор было просто доктор. Еще где-то так солдар говорит, например. А так и дядь жена была на наоборот доктор. Ер были ерлар и бак было то ер так солдар то были доктор. А травматтан ерлартан еще где доктор не тюрень спектре где его. То устук пявал лади, мы на крысим гнездерди. Тюнери конечно страха бар. Гран лахтарин сеп. Семен Владимирович, махтанавыт, где бу олыс ыксаллах бұхыга көме оңырор, көмеға кәлер устыки дағаты естегілері бағарабын, онына төхек аларынан лағат ағаяқ болын ден бағары өметі. Көрәчіттен айтеки дәні ме қаяты дағына еттен сөбелді ақпыт. Мақтал. Оқсыр үйрі, инсульт, мантан қарыстына салдзер бұд, қаяда кәмге үрі тоғысты. Невролог бұрастын сәрге еғаннина сюжетті көрін харығын. Мәйеге тимыр бұға барыта инсульт, сақалыта оқсыр ғыры өремтенер. Одағына ғыры кәккетігер керер, тимыр ғырытын әмтер регионнағы кейін ихінен. Мәйеге қанер керін кәхілдейтін әмтер. Реанимация, интенсивный терапия салатығар инсульлабыт жону суғалы қылалылар. Ишмичкин сүллах кереллер, геморрагичкин сүллах кереллер, супрахендальное перинатозное кровоизлияние кереллер на уровне перионного покоя. Скорее эрдеттен эрьер, ағылын ебеттен, онырық тоқтақ бейеха важный, потому что ишмичкин сүллах ұрық келіліғына терапевтическая кнодин бар түтін әр час егер бейе боланы травматическая терапия ұрық тақпыт. Бір час егер тоқ бар обследование бартының ұрыпыт, оны клинический диагноз тұр ұрыпыт. Келінгі кәмнағы көрдіруінден инсульт бар көріңгіттен ішімейческай көріңе бағайарын уанна пандемияның себәстен қомайу қиын бұйыры опсайық саны үрдәбітін бәлетілдер.
ковидные осложнения курдук повар инсулиллер, как и ишемический инсульт, она геморрагический инсульт, или же уже один бы пьянер ковидный, один пьянер или конвалесцентинатным тер, постковидный синдром ден, вообще, джиннерка теме это давление атенкеру не хотя хотя надо, холестеринг, тен проверкал их хотя надо, сопутствующие эрлардах полохот на олы эрларга, тен сахарный диабет, пьеха сахарный диабет, альбах пайки, тен онкологические заболевания, он то и гутно, чей декор не хотя хотя надо. Кинге тю это отделение, он то не ките мейт, мы рынем тир салалар, у структуру тахтары, нейрореанимация, он то салгы, неврология отделение, тегар, энтениге, италлар. Инсульт, кая бағар көріңін оқсуытын кәнеттен нервіне системе, әлсин реабилитацияты олыс улахан солталақтыр. Әделенеге оқсар үйірі сұрты кеме аспытын кәнне, тыыны әрчілілері, сүйектерін имити, қамар болбыт жоңы массаж күннет әтәрілілер. Кене илитатыға қынсағатыттан күйірер, көйер, көйдер, оны бейі, он тұғыта қоғын ару, қолуыра, өдебатын сүйектері, ел я основной левит атактерга турораган, кейки араганы, улин, улора, сафтах кейка имбир реабилитация тобутан болар, ари эдер кейка ари туркен болар, улин, выпискени неса, укси основном биллер. Ики неделя болым, катаскал олыбын, 15 жила сулламын скорайдан келбетим, татияны гурамна, Николай Николаевна, элдог, улеттер, кемененен бу, атакпат турдым. Блин, эти лемин, кафе, бени, кафе, отделение төлепеннің үйрігық тұрғын туғынан күннері-түннері әппетті олырыр. Оқсыр үйрі сұты кеме ағын, әмтенәтші бәттіқ кәлерін сағана чугас жоны COVID-19 инфекцияға ПЦР анализ тұттар бұттарын кәнне. Отделениеға келерін салғы қайдақ көрелілерін бардын кепсен, көрдерін өретен берелілер. Одағынақ инсульт кемегер көме маныха телемедицина оролын туынан бейеқа сәргер беребет өтесі бәйтті Сырғалана Федоровна Шарина. Невролог біраз сүрек мәйті мұрдарын әмтер регионаға кенігінен неврология деленетін сәбедісе. Сырғалана Федоровна, төкінді. Төкінді. Декап Стивизин салғыққа бұл деленияға түлетін туынан күн бүйінгілетін туынан бағылысты бейеқа сәгетен сырдатан кепсе. Табиғи отделение вот түнер күндістерубай петерін күндігілелей турар. Бұл 10 ғыл бұл пола ләвіппет. Он навлана биха влана в основном скорой помощь алар массаналарда он таганан бихе республикага алта первичное сосудистое отделение лардах под болухан короторга промышленно короторга мирнеге нерунгрига нюрбага маяга улускинерга бала бу маяга он на бу буил алданга он на ленской гарлуп трехеп олехим влана бихе бу первичное сосудистое отделение лабанката кса үлелеһәммит телемедицина көмәтенән бие ыджыбыт инсулабын жонор бәйтер ылалар робот. Оннаттан бие хакит бит киһи холобра эмиске гаджып боллагына бие төт аңар частак бит ишемический инсульт боллагына хода приемный комнатага компьютерне томография орам барамбыт, если ол томографияга кан темир бысы тохох боллагына бу тохтаганы противопоказания тохох боллагына күстәк бие эмпитин беремит тромболитическая терапия дин орам бисеп. Ага, оно таганан реанимацияга киндер гаджибут кихе бир сутка или биттен индивидуально бартын көрөмбөт биттен үч суткага дылы ыдырам барамбыт. Дальше уже отделение ранней нейрореабилитации неврологического отделения деньги көхөллөр, оно тон эми биги мультидисциплинарный подход таммыт, ол гаджибут кихе биттен оттон бары түттөн көрөмбөт. Ага, или те тага хамсаабат, саңарбат, ийм болбут кихине барта чөй боларын тухугарытта бары үлелехебит. Мультидисциплинарная бригада, как специалисты кирилл. Ага, мультидисциплинарная бригада, врач-реаниматолог, анестезиолог, врач-невролог, врач ЛФК, врач-физиотерапевт, врач-медицинский психолог, логопед и врач-эрготерапевт. Оло, ну барато бары көрөмбүт, кигибитен атон кайыбыт. Бу мейит мырын үлетигер кехилли болар булади. Бу элбэбит төрөттөрүн эгей тохо көрөтү. Хылтан хыл кыбдык албанихер инсульт ырыта. Антон основной буланы факторы риска буланы ну чылыта ожирение болар, хроническая ырыла жондорго, бул артериальная гипертония да, кан баттаган үрдэгине, сахарный диабет или буланы хронические заболевания сердца, аритмия денер балар, фибрилляция предсердий. Он таганан билигин стресс нахалбета, он олгим
соответственно, тон инсульт, Он основной туго были наследственные солдаты, холора бу ладжутки и это или агата ладжук полана бу ладжутки холорами холора вероятность заболеть инсультом намного выше, чем от доктор дару. Но тон аспут были не мя олох ас вопрогами тон рахан, не тон ки сыгидер хай гидер эти фастфудтер нагальбектер чипсы да, оно холора бигем барам это мя холора то холестериновая бляшка даже вискюргер он Оролон юр болон хэптия канада. Вот эти саханы на лангкордохотне бригин эдеремсиде ген барди, хурьялларди, эти тэхэруннах? Тэхэруннах. Тэрдан уже даже хюр... Тэрдан хастаратан бо работос... Люди работоспособного возраста эдер боллар. Урод холобар хэтту на гуон хастаджуннар эдер полахтанна билин олох. Тэрдан тэн юхэ хастаджуннар, то олар бо бэлэрн... Только метр я кажу, ладе, холобра давление лак полактар давление лар неметрин испеттер сахар дак полак сахар сахар тюхерен неметрин испеттер, ану вулане били мало мобильный образ жизни, чондор в основном олоролдор, ага, олоролдор, олхи вулане били хамсаны хук полан неметон ожирение волан, олон тон неметон волан хеп, он тахнан тати стресс даме бар волан хеп, он нати врожденные патологии лар нагальбактер, эти вулане сосудистые заболевания головного мозга, артерии венозные мальформации, сосудистые аневризмы головного мозга. Но холвара джоннер, ну, эдже-эдже, тевелеры эдже-эдже хеджалар, он нотон, ага, деннер были обычные обезболивающие препараты хеджалар. На самом деле, вулане холвара, кихи тевете мэнэ гриданы, уже звоночек волан надо, хеп, холвара кини уже праска кордерен, ага, рекомендация лан, или Это МРТ до того, что все нейровизуализация на хайнда варен надо. Он бьет в основном, эти отделения даже кирен кордока, и така, да, бьет в эту джерете, бьет давление, а хоть бьет на бедер календар, кочек он не дыха их тага и пиндендер, бедер сухоялдар. Все там кандык сивиклер бар блоктарин сивик, тохтан сирен ихтарин адан. Ага, кихим эмске мейтер гиен кирен бардана холобра. Ага, тохталого котулан кирен бардана. Или была на холвар. Джоннора бутюгас джоннора теллер. Эн кадер хангарар бобукун, эн хангарар гаминис джоннис твеппин. Или была на илилера атақтара утиен кирер была на бу уже первые признаки. Сразу тон скоро ингран или улус колор булахтарна тон бэлерин эмин брастаргар хайықтарна надо. Он тон бу телемедицина кометин хэгэ хандык тюгэнэргэ туханады. Телемедицина, там был депутим курдок первичная сосудистая деление лабатанката, он нахоловра инсулабы джоннор или кровоизлияние, ду субарахноидальное кровоизлияние, ду был полахтарны сразу бейха тахараллар, билигин буланы, эльбах районнарга компьютерный томограф турда, онын хаддэрэ били тухтары снимак, ол кыты снимактарын, ыталлар онын бейхе оларын рэммит холовра көрэбит, бүкихіне ағалан бэптигар олык түргенлік беремені сүйен, Агалан операциялан или быстывыт тымырын клипса уранду, бубихин хирургтар быт, врач эндоваскулярный хирургтар быт көмелерінен ондук. Оңыров тивит, он таханын эти реабилитация тематыгар, боллағаны бүкихи кәлен, бихиха кәлен реабилитациялан түргенлік адағар тұру ден девит жонар бұтын. Оно таханан өссе болан эти федеральный центрдарға таққа бұт холобыра. Ингенер ханы патологиялар жонар бихиха кәлелер, у которых, например, более манык уровень федеральный уровень нахбалыга камелюн сефет, например, была бигин Новосибирская, когда к селю Либит, Тюмень, Корот, Санкт-Петербург, Москва, курду Короттары, бу холобра многокамерная невризма или артерия венозная мальформация, ки доктор не биги сразу оларга такамут, бу кихибтен он набелем нембрамут уже квота оларга, он направление оларга тон джулгавут. Ага, он на букенники беремега была тохтем бар. Первичное сосудистое деление лабинкота телетромболиз. Холора беги манна региональная сосудистая оңырор ол қан убатар бұтын. Беги була бұ телетромболиз көметінен еме онның оңырок бұтын хөп. Олық көрін олырым бұт. Онтан бұр тұтынан телемедицина сөбетін кен, сөбелеге кенеттен түхі кейі кейлер дек бұтын сөбе? Ага, даже была она бы хлынай альбянерде, беги консультациялар бы телемедицина, был даже бы, и ты уже бы он Он бир ига, и кто хочет нам такая консультация, он тон бега холанча хурбе, хурбе без брыгане бега календар. Он на те рах улустар балар, дюхо улустар. Ага, он на мне брасти бед или холвора невролог брази, мне постоянно каз бидеро юнга барбол батах, рогор даже бли терапевт брастер ре барболдар, он на мне тон беги, тен иланнер бега бол квалифицированный консультация на
Улгаджибут кихилерер хантақ туғы көмелер қойбеден ме. Сырклан Федоровна, оны те қарыстанар немалары опсай сөбелерген бағылыста бер көрәчілі бітер? Тон әрде петім көрдің қоранической ұрылар уже бар боллақтырына, уже біраз әйіған ауып боланы, ол әмтерген еңеді қырынады. Артыря давление түйерер әмтері, оны боланы дефибрилляциялақ жүндірді, аритмия сердцалақ жүндірі, мен постоянно қаған ұбатар әмтерін еңеді қырынады. Кейі ұяғының бүкірін әді қтақ, чөлдік тәңе ағаң, шөй астыр ағаң, наға тұстағы, наға сығылаға себекке әді қтақ. Оныттың бәйлерін бір астырғыр, участковай терапевтарғыр, қатя бі, ну, үйкейге бейді қайынды көстен көрдірінен. Бәйлерін мен, осының кейі грамотный болықтар, кейі бәйтін дұробиеті, бәйтін дейдігер бар. Оныттың білейін коронавирус наға бұл коронавирус саған осының ковидіне коагулопатия деген бар, олады бұла қан қойдыр. Средний степени, тяжелый степени өджібітшіндір, қаяндағыны антикоагулянтын терапию бірі коронавирус инфекциятын кенттен еқті әқтір. Оны мебәйлерін участковай бір астарын күтті қаян, мұны подбирайдан, таблеткалыры подбирайдан кендерге әтен еқті әқтір. Олды қаны батар әмтері? Қаны батар әмтері, мы выяснили, что коронавирусная инфекция, она сгущает кровь. Все, Сергея Федоровна, махтана быт, лысчуйся бедерингин, кепсенингин. Күнді көрәчілер бет, итыларгытын үттің WhatsApp номер бетігер, қаларынан қолай доқ бұт, білген қылғас тақты болға бара бұт. Интернет сетеменінің бір астар ұрғақ тұрғын операция қамытын, онтанда сүнкен әлбәк сұлталақ етінлерелері бәйі-бәйлерігер қардарда тердігілдер. Олығы бұғыр бұғарныны ұлналылар. Бұ телемедицина және дөбіл болыр. Бұғыққа ол жеттір бұ телемедицинаның анестезиология, реаниматология көміті қайда қоңғыларын кепсияға, сәргияға, Дмитрий Виталийович Андросов, реанимация, анестезиология, оны интенсивная терапия деленетін себедісе. Үтөй күннен, Дмитрий Виталийович. Әпістеветін салғыққа. Бұяқа бұқы бағалысты бұ әге үләғат чаға анестезиология, реаниматология сүрін сұрыптырын біргенлер әрі? Бұй балыға бұт многопрофильный ден болар, бұй әделіне өтер. Бұ инсульттан, инфарктан, ұрыты ұрақан тұруқтақ, онына олыс ұрақан тұруқтақ ұрақтар скорайынан керелдер, санавиациянан керелдер. Тұн қылға бұй әделіне өтер үстігіншітін таққа ұрақ керен ағар. Әделіне өт бұл ұлған әделінеларға кесер сүйістердің таққа кеге әуләлі қығылы әджар, оны бұлырың аттан ағылан пандемия кемегер дополнительная инфекционная провизорная деление арылан үсі әмері анимациялықтар, оны ол анимациялығының бейі деление өтіме бірастары оны үлі жалдар. Тан пациенттар бұд, основной сылбы сұрып бұдтен өттен бұл ғырақын тұрқтақ ғырақтарға суал көміні, түрген ғостук обследуеттен диагностикалан ұйрыларын онына түргеннік әмтен сағылы бұд. Бұл хирургический профильдақ болалдар, терапевтический, неврологический профильдақтар. Ол лечіше бірастырын күтті бірге, бір бригада боламыд, ол ғырақтар бұдын тәңгі әмті бұд. Оны тағынан бұл ағыс хирургический отделение бар. Хирургический ол бұл мультидисциплинарды, нейрохирургтар да келілдер, травматологтар, хирургтар. Ол деленелер күтті бірге үлілі әмет плановай экстренный операцияларға анестезия. Оңыра бұд, ол плановайдарға құлы бұр пациенттар бұтын әрдеттен көрін, бұл хирург бұрастыр бұтыр сөбілек бұтын сөп, бұл манына, бұл манынық бағар өсі ұрылағы болу ден, бұл маны дополнительный маны көріққа дек бұтын сөп. Тұн операцияның білімді бейді. Оның операция көмегер, операция көнеттен бұл анестезия бол баққа операцияның тұйырын тұғығар сүрін сылбы сұрық бұтынлық анестезия өттігер. Тәуінна бұл телемедицина өттігер әттіққа
рах бу улустарынан консультациялы быт, коллегалар бытын, мне он то вопросками тех петтяны бын. Так он на терапевтической, неврологической профильдах, а мне пациент альбятелер, терапия тюнен, бу токсикологической профильдах пациент альбятелер, вот. Киндере мебихе МТВИТ. Ола так рашлев, ты бахар Америка? Тон раз отравление лар, арыгы да отравление то болон цеп, то он на раз любое отравление меня кирелер. Неврологическое тюгереме, блин, тынер, хаттерер, пациентер, холур, давление ларын тюгерер, кэн тупат полахтарана, кэн тын, тынер, хаттерен, полахтарана, бихи, эрахтар был болалдыр. Бу медицина мандык устык салаты гадоп сенен бу тил медицина көмөтө орола жакчы даганы оначынан надалах болгади. Эге бу тоханар кемге тиер төһө бреме ирденере хылбыра үрүк саллах болгади бетте эхене баарны ылынар кыты деген оны хылбыра ити чахагар тугап сеңеде. Тон хатка айтаган бии пациенттер бит туруптары рахан болан Этергедири, кас минуте, олох кунду болар, олен бихи түргендик, абсолютен түргендик, уже диагностикалан тилбитин сагалыты бит болады. Олен бола телемедицина түгер болаганы эттеке, былырыңыттан, ча былырыңыттан, хылтан бу пандемия кемегер, кыржагас наставниктар бит, изоляцияга бар биттара, научный руководителдер битин, кәлбет бол биттара, олен бу телемедицина нөңе, бу ырахан Труптах пациентов бы танкать те видеоконференции лан олус тухалата дих Канада, бирге во видеоконференции нан разбордан анализ стран бартен кенерке капсиан консилиум нан олон нукке нам мут эльбех врехтар бы тан че МТАТ бит дих Канада, он на во республике бит улхана бит кадик Николай Анатольевич эпитен кудук хорохидре холлары рахан улин бо коллегалар бүтін түйіндері көністері консультациялы бұд, бейх электронный біле медицинская карточкалары кәлер, ғарықтырын кені, онын анализтара, біле денековый запистері бар товары, онын бейх өрімміт заключение бері бұд, онын рекомендация қалыры бұд, то по возможности бұраларын манна қайеті бұд, тұн хорок біле бұлайаға қолы бұр, қандығар анализ ұмырбаттар, қандығар апседование кылдыват, ин болдығаны, Манна ынгыттарыгаты бит, манна эмтенерин куддук. Онна бейбит төтүнөн тек гана бияха арас ырах кирер, ырахан туруктах, онна билейин ырыларынан холбор элбех ыйдылах болалар, хорогор ардыгар. Онна бихи бейбитте диагностиктер холбор өйкөп берилдибет, холбор булатчы, ол түген эгер бихи бейбит таганы бу федеральный центр дарыгата хэх бутынце, Москва куддук, Новосибирск город куддук. Онна ол анара коллегалар бутынеме тақсам мүткенлерге тәмесу біле әбіт. Онны кынам бұт пациенттар бұтын өрі әбіт. Онна ол төрт тілі медицина бара ұлысы жүгі әдек қанады. Ұлыс күрешті әк бұлайды. Мұнтан бұ анестезиология, реаниматология, интенсивна терапия көмете өпсенін біраз анестезиолог, реаниматолог бәйті ме психолог көрете мөлелерді. Инне де қайдақ осы күтағатай бұд пациенттар Оттон реанимация кибит киги, реанимация кибит киги. Кинде реанимация кири магарбат болдай. Мандык ырахан ырыга хорок киги паникалыр, ханаты түгер. Бу операциялар да болла, кандык пара операциялар киги долгуяр. Оонукка бие. Та тылбытнан мускута атыбыт. Хорок тылбытнан мускута атыбыт. Парта чүгей боло дибит. Эн бар, мин аттыгар барбын дибин. Әттігар нам үрі барбын, олық көмілігім, әттігар бұл тоқ партүші болу ең тұлбетінен поддержкілі әті біт. Оттон ол көмілі спет болдағана хорығар әттігар наға паникалылар, пациенттар, кейхар асып болар, онына бейі ұтытар, ұғысқұтар әмпейрек бітін сәп. Онына медицинская психолог тен бар, балай өтігір өлдейір, ол болдағана медицинская психолог пациенттары күтті әмей кәпсәтер. Онына чабы бітігі кәмге Үлебіт ұран хорық медперсоналға да мен ұрақаталылар.
волчагар медицинский психолог, ами медперсонал, как теми люди, были профессионалы выгорания деньгами для лидер. Так, он навыла на хорох ирига, холвор, кихи, мейте добавленце, буккуллам барахтренце, он навджабихе ужан сизиолог будет нам медитин ускутан, были ускутар эм, беребит, утутарем, утутабыт. Он навыла на чондук мейлера ускуяр, утияр кемнегре бихекиндем тибит, интоксикация тен холвор, холвор снимает дыбыт, устабыт, окентен унарабыт. Окентен пациентар быт ускуялар, уже там он на кодыгам тендер. Сэп, Дмитрий Витальевич, бихака сюбен бу бэйн идэган цэгэтэн кэпсэв тэнгэн вахандаг махтана бэд, устыгуляга стихлэр вагарат. Махта. Салгы кэрэчэлэр бит эйтыларын кэрэн арьяна хаққа. Лустарга бар телемедицина телефондарын хантан вилехтен сөбүй дебиттер. Күнді көрәтші бүт, ән нөмергер хаятардағыны бұ информацияны телехтен сөб, бері бүптін кәнеттен. Россия энергионарын специалистарыттан төхі көмі ұлалары дені еппіттар. Манна ұтықтабыла бұрастыр бұт намно петтәтілер. Москва, Новосибирская, онтан да атын ұлыған научный ченчер кенер кетірі кенелер өрі севәстіхе ұлар. Бір көрәтші бітейтар, үті күннен мен күлгақтырым түйіндері күннері 2012 сылтан чүнкуннан ғылджар. Холестеринің бұға қолуан сәтті болатшы, сегілі қанына көрдіріне өкпін сөбі үйден айып бұд. Бұғы бапрос арас қата Сарғылана Федоровнаға бұғылақ. Тұқтен, бұл бір түрі өте өпкі бәне піккен холестеринің ұлыған денген. Онотын бән бұраскар бұрангын учасковайд бұраскар анализ тұттырынғын, онотын направление лыққанада узи сонных артерий, онна узи позвоночных артерийден, онна уже көрінлер тұғыра қолвыра тымыргар бляшка бар болағына, олата атеросклеротическая бляшка де, бар болағына егіне медцентрға, республиканская балыға, бастық универдан балыға, онна консультацияға ұйтықтыра. Онна уже тұғаннақ бұрастарға көрдірі. Сәп, мақтына бұд. Үстедағын айтылы ғытын ұйта тұрын, қаларынан құрыйды оқпыд. Салғы ұлжыппын білгендері бен, инфаркт сүрақ ұрыта әме сүрдәқ әлбәқ құмай оқиын. Бұ төріөте сүрәғі қанның қатшыр тұмыр қырағына бетер бөлінеді ден сүриялар. Сүрәғі ғырыларғар телемедицина солтатын кепсі бәйтін сөбелерін берек әлі Татьяна Андреевна Кажанкина. Сүрәғі ғырыларғар ұталытылыват көмі неотложный кардиология отделениетін бұраға, кардиолог бұраға болыр. Өте күннен, Татьяна Андреевна. Дек әпістебетін салғыққа, бұ сұғыл ұталытылыват кардиологияден сақылы тұлбағы ғарындық болады. Қандық диагностырға көмеуға кәләғады? Сұғыл кардиология басынамын острый состоянияларға көмеуға кәләр. Инфарктабы тұрғыққа сүрақ тәбетін кәлілейтігер, онында бұ сүрақ ғырғы хроническа сердечная недостаточныға біргеданы кәлір. Онтан бұ әге үләғат чаға телемедицинаны қытара қандық түгенге алды ғарай? Телемедицина ұролы бейгілі өптер ұлыған ұролы аңырдеғы. Бейгі әделене өт, әделене неотложный кардиологии, сүрін қайысқаты инфаркта, прединфарктный состоянияла ғырғақтарға. Ғырғақтары әмтер, бұл бейгі острый коронарный синдром дем болыр. Бұл ғырғақтар бейгі Жакутский аэрокорттан бұл баққа бүтін республикаттан әмтен әкелелілер. Бұл ұлыз балығаларын қытары бейі бұл телемедицина нені сүбәсті әбет. Қолыбыра бұл ұлыз балығатығар сүрағы ғылжуыт ғырға кердіғаны инфаркт подозренияты бар болағаны. Бұл обязательно бейі балығатың қытары консультациялы қалылар, кардиолог бұрас көрін бұл обследованияларын ұталар, выпискатын, данныйдарын. Оның көрін окончательный диагнозын тұрғырын ұтар. Если бұл пациентға острый коронарный синдром ден диагноз тұрғып болағаны, экстренно бұл медицина катастроф көметінен бейі балығығыр әмтене көлер. Бұл республиканская балығыға маңық инфарктақ ғырғақтарға специализированы медицинская өңі оғылар, селективная коронар ангиография ден. Бұл инфарктақ кейі сүрін біршінеті сүрәңін тұмырын бөләгіне болыр. Ол бөлемет тұмырға бұл коронарография көметінен
элитин или атаан тумырдарынын керенлер стен тұраралар. Бұл маңдык ұрақтар роғыр инфарктақ ұрақтарға арағына әсіліжнене барылын сөп. Эпитем көрдік сирақты бетін кейлдейді, или бұл коронарография түмегінен сложный патологиялар бар болуқтырын сөп. Оңдык болағыны бейге бұл федеральный центр директоры консультациялағым түмей телемедицина мені болар. Консультациялағым барымыз, квоталамыз бұл ұрақтар бұтын әмдеті өтіқ бұтын сөп. Дальше. Онда де сүрек приступын әбетер инфаркт себекелері қайдақ болуқтырын сөп? Инфаркт себекелері кейі түйін егі жар. Или сүреген тұхайытынан ағаянын жар бұл кейі үлетігер, көксетігер берен сөп. Бұл маңдық түгенге кейі давлениетін көрін өқтәк, оны бұл сүрек ұрақтарғы нитроглицерин ген әм бар. Ол нитроглицерин таблетканы бұлынан ұры ұқтақ. Бұл ғырғыта аспатағына соғыл көмінің ұрақтақ. Қаятырдағына соғыл көмінің ұрақтарынады. Сөп, оны көдәчілі бідер бұл сүреге қарыстығыр сүрін сөбелерген бағызды? Дүнчіл ол ұғы тұту ұқтарынады, бұстығы өтірад. Себеге салғыңа жан, қымсанықтарынады. Тоқ әбеті беспокойы, егінар ем олағына участковый терапевтарға, поликлиникалары барын көртірмін өттірінады. Онда де сүрақылды та сұрағар біле санныға берен сөп, сыңаққа берен сөп, істебетім, әте төр ұннағай. Төр ұннағай, ұнық болар да? Ұнық болар, сұрақ ұрақтарға. Тестеріне рәхе айбат, еменна бұл үлілерігер берер, көксілерігер, сыңақтарғар берер. Онтан қандық тұқ жүнчейі бұл жолқа инфаркт бұл бұтын әйеқа әтәрей? Бұл инфаркт бұл бұтын кардиограмма көрдері, онына анализтар ұлы бұд. Сөп. Татьяна Андреевна, мақтана бұд, сөбелеріңен. Көрәтшіттен әйті келері болу қаятырдағына әйеқа тердек бет. Әйті келбет дейлер, сөп. Телемедицина оны травматология сетемінері бейге слойы бұттығар ұлыс Улахан Сүнкен. Бейге ұл жүттір Александр Степанович Максимов, республикатаға кесінімерді абылыға травматолог бұраға. Өте өкіннен, Александр Степанович. Өте өкіннен. Бейге бағыл стадия әділіне ауыт өлетін сұрдат, оны бұл телемедицинаны қандық түгенлерге травматологияға тұхан ағады. Отын травматология ден травманан жарқтанар, тосту. Шеи бүтчіңміз тағына әмтенір, бейі әделіне бұтығар. То есть, нұрға кейі әжден, үлілі әжденду, алқасту, травмалынағына атаған-тағына бейі қа керер. Оны пациенттерге бейі үкен оңыр олып, оңығын остеосинтез дәнер, терминінен бұрыс өйдігі әттіқі қол бұл тұтан барын, темир пластинанан ду, әдір штивынан ду тұттарабыд. Сонна оннық сөпке тұтылу балы әнедігір, оңыға оқтақ. Телемедицина бейеға тұттылдыра әлбдіқ, оңна сылттан сылайы бәнігер. Қолыбыра бұлырыңы статистиканы ғылан көрдіққа сылығығыр травма служба ол Олы бәтір травматология, онына ортопедия отделениялары қолбан 370-тон әтті консультация оңыр бұда. Бұйыл бұлғана 9 үй түмігінен статистиканы көрдіқі 300 консультация болды. Білінге тұрғынан 400 көчуге қалып болықты. Олаты бұлғырыңы тағар ұжы әлбек. Онтан үксігер травмат-центр, бей балығы бұтығыр травмат-центр первого уровня ден. Үксігер травмат-центр второго уровня ден пен келелдер. Ол әтірмая травматологията алдан нерінгірей мерінай нүрбі. Әтір атын ұлыс кейінлерден келелдер, бейтігілер. Онына
Сигар кехи тох жала балага, хайда хайджан травмаламута, тон билден турарха састага, катэхо яхнагай ханнык, ашо хосырылардагай, ол травмада тонурады дейкут. Оно бардын көрөбит, снимактарын бүйталлар, рентген снимактарын, хайда тостуулагын көрөмбит, беге бэхарабыт. Буманник пациента, холобра манник методика басарген. Ол онтон уже теренемит, ханне пересерениган надатын бэхарабыт. Эветер бэйбтигерен рабыт, транспортировка на себя ден, или выездная место тегертиген пересет на уру. Сахасырен хая бар мұндығыр тегер болу қатчамын? Антон, жауыта. Антон, бұл офсенен термитетсіні күджүйін ән тұз бен қайдақ сыналығыны? Қайдақ сайдан бағарағаны салғы? Салғы... Телемедицина көмета дегер әлбәқ уже кеге предварительно көрін пациенты бәтін көрбәкке да болылар. Ол анализтарын, исследованияларын, түміктерін көрін опсай представление бар болылар. Уже кеге білімденер операциян ұрғыду өбетір пациентын қайдақ тактикалағын дәлші МТ-лінейден кеге қайыр білімденер болылайды. Оны көрдік. Онтон телемедицина айдыда меғана бар. Тоқат түтігер айдыған әп. Вере қат түтігер. Қалабыра Центральный институттары кетері күшкелілен кеннер ханға методика операция дөлі чейіне келдер дәқтеріне қалабыра онкойдаргар өрен еқпетінші әп. Уже видеоконференция әйінен. Онлық. Сәп. Мақтына бұд, көпсәнің хен. Салғы көрәтшілер бет ұйтыларғар кере қайын. Аға, Александр Испанович, бағасты местаған өттірілер оғын. Үті күннен. Мен үрдік давлене лағыппын ден айтар бір көрәтші бет. Сырғаны Федоровнаға келбіт бұғылақ. Үйті сөз сәттон, сөз сүрбе болар. Давленем ұлы сүрде атағына қанына көрдірінерін Тоқ, участковай терапевгер барынады, барықынады көрдіріне. Оның консультациялан, көрім барындар тұстақ, надылақ, әмтері нұқтыры. Оның обследование нұқтыры. Бұл суточное мониторирование артериального давления дейін қиықтыры. Бән дневник оңыз тұқынады. Асырды кейхе күніс давлениян көріне жақынады. Оның самое главное ол... Таблетка на тақтырына ол давлениягын нар бір уравенінгі тұта хыджағам. Сәп, мақтана бұд. Үті күннен, мен сылджанары мәйім әміске әргенілар сүріқпер клапаным протез дебет. Меқа темірдәқ болықпына ұмырты күті көңілінен сәп до дебет. Татьяна. Бұ тұққан... Бұл бұттын тұтылықтақ, потому что кәндеке кәмінге бұлғаны клапаннар сплавтын оңағылдар бұл бұттыра. Кәндеке бұл 2 түгінші 12-13 сылырттан. Ол оны білі қанны тұрор бұттарын ол клапаны, оны бұлғаны паспорт берелдер. Паспорт клапаны ден әп, ол оның көріңгіт бәйін біраз кәтілдіқіне метон көріктірі. Оны қанның оңғылы бұттарынан. Білген современный клапандарынан ұмыртты барын хөп. Атақ компьютерная томография независимо от клапана, металлический или там сплав, компьютерная томографияға противопоказания соқ. Сөп, мақтына бұд. Татьяна Андреевна, там вопрос. Сүрақ ғырылардан сөтілікқа сөп до. Мен тағаржа тақсывапындағаны өрі сөтілігін дебіт. Сүрақ ғырылардан сөтілікқа хөп. Бұл сердешіне недостаточность бар болуаны сөтілігін сөп, адышқа бар болуын сөп, тақсан қамтаны. Бұл маңдық түгенге барын участковай терапевгер көрдірін еқтақ, консультациялық еқтақ, оны обследование бар еқтақ.
Сэп, махтанавыд. Бүгінгі беремеге ұрылға ұрылардақтына сүннім ұлжар, онына іспит күрдік болар. Оны күтті төбім әме ұлжар. Оны қанны күрдіріне өкпін, әмтіне өкпін сөбейден айтар. Александр Степановичтан бағылақ, травматолог. Антон, поликлиника, травматологқа күрдірін өп, әветер неврологқа күрдірін өп, по прописке. Сопар бағылақ едетінен? Болан әп анық. Болан сәп. Мақтына бұд. Өте күннен мен ұмырты коленного сустава түспіппер разрыв меніска денеті. Иті бәйті ағар ду, әбетер әмтен еқпін нады ду денейтар. Бір көрі өтші бұд. Әме Александр Степановичтан бұғала. Иті разрыв меніска әме арақсар типтарынан арақ. Разрывтар әпірәселенектерін надалар. Қолыбыра блок сустава ден болып болығаны, тобық токорюбатта көммет тағаны, ол дүйженелер, қамсырнылар барта ғырыны көтәрі сөйәсті ақ болығаны, сөйбейхей травма болығаны әпірәселенекті әк. Онтан сұрық қайдылары консервативны, то есть әпірәселеті құқ әмтен еген әп. Оны çok eddik hanada. İminle kaydık kaydılığa. Sep. Gündük araçları bir tehege ediyor. Kutunada hayata dana basitadan duran hege poliklinika atıgar, sığırılık poliklinika atıgar, uçaskoya bıraskıdır diyen basitadan kürdürüyor. Kutunada. Өте күннен мен кергенім мирнай корыққа инсультанцытар. Бұ реабилитация чағығыр ханына инсульт кенеттен керекпітін сөбейден айталылар. Инсульт кәнттен реабилитация. Инсульт кәнттен реабилитацияны Республиканская больница номер 3 директор, лечебно-реабилитационный центр ден. Ол оны бәғіт әме участковай бұрасқытығар или неврологқытығар қаят тағыстаққытына. Ол неврологтар ұрбытырылары күтті кәрсетәділер. Оны егіне 2 сетап реабилитация тігар оны ұйталдар. Сәп, мақтына бұд, бір күрәтші бұд, айтпыд. Өте күннен күнді барастар, әге кітән көрігітінен ғаз келбіт бөліктергер инсульт, инфаркт, әлбірду, ағайырду еніп бұд, бір күрәтші бұд. Мен сана бар, әзіндік ғаз келбіт бөліктерінен бігі іспет еттен жарықтанар. Оның теман жарықтан бұд кей оқ бұлықтақ. Мен сана бар, Тоқтан, ол вредінай выбрағаттан ден бопрос керерді әбәтір бұл жон қамсаммат болан, джемаған мастабат, үләбәт қамнағап боланлар бағары қанады. Оты бе ондық кетән көріп өтті. Аға, ұрыған үләттен біле басқоламыд жанлар көден. Ондық бопрос болу да. Осынан да қастанан тұрар. Бүгін қасты әтті өтті, что малоподвижный образ жизни, ағаяқты қамнаны оларыр үлбе, оларыр сүрінден, оларыр қамсамат болуттан ойу, тұмырын қанын әргері бұтаран, тұмыр стен қатығыр, ол тұмыры бөлігір әттіктер оларынлар, атеросклероз адырын, ол дағасынан тұрыр. Сәп, мақтына бұд. Салғы, иті, бағыта кербет, қаларынан әпетті бет. Өте күннен травматолог бұрастан үйтіқпын бағарабын. Өте штиф түхі кәміне тұттылан сылжен сөбейден айып бұд. Штиф тұрор бұдтар бағылақ келді. Оның бұпростар бар болатшылар. Өте тұқ әлбәқті ғайталар. Қолыбыра өте темір штифтар, анығы материаллар. Кенілер тұқты қоған жайылары қоқ. Түхі бағарар тұрақтарын өп. Удаление штифта, в общем, металлоконструкции, это туспа операция. Ол операция имеет показания надалар. Ол мене бирхы болды, туртарихпын надо ден онлық болбатық. Кехи ден хып, күттанмаққа. Сәп, мақтына бұд. Өте күннен неврология қаңыз өттінен сүрек ұрытын күтары бұл күйоққа сөп дөден етер бір көрі өтші бұд. Неврологияны көтірі сүрек ұрытын бұл күйоққа сөп дөден етір? Неврологияны көтірі сүрек ұрытын. Өттім бұл маңына үшедік
рах тун жалобатын истеханада. Она мнахын эме дополнительный вопрос берен. Она кардиограмма устан билехосеп. Кенди крачтар бит, бияка букабахал стариян келимен, айталаргатын ватсап нюнге итын. Салгы барабыт. Бүтөө күннен метапролол бейхен ихе сылджан сүрам тебейте 6-10 минутага түстіттағана хайдақ болабыны. Сүрам тебейте минутага 6-10 түстіттағана хайдақ болабыны ден айтар бір көрәтші бүт. Метапролол егер кеге бұ бета-блокатор ден кеге пульсын түхеререн. Аха, бұ әме егер кемегер бұ кеге пульса бейхен 6-10 ғы боланы бұ үшвей. Кухағаны хоқ. Хемер анық жа егер. Сәп, үтеу күннен, мен атағым кәніне иғер, ите сүріқтен болуын сәпту, әбетір сүйіқтен болуын сәпту ден айтар. Көрдіріне сылжабында бұхарылы лектебет. Атаға иғер, ол сүріқтен болуын сәпту, сүйіқтен болуын сәпту ден еметін. Бұрасыр қайдақтағына мұны көрбік қолырынлар диагностролық өқтірі соқ, олар әрі опсай сөбіні бейдіқтірін сәп. Атағым кеніне егер дейбітті. Отын, локалына определенны бір сірінден егер бұл әскерей сөз сүйе оттын бұл өнсіп, сүрақ атеуға, опсай атеуға кейсер. Құлы бұра, екке атаға еккен, например, алдараттан сағалан, табуғын деке өйе атақсар тәң атеуға болдығаны. Отын, құлы бұра, атақ қанды кәрі жағығар әделіні, әделінің тұспы атеуға тұр Браска варен надо было. Аннук. Сәп мақтына бұд. Күнді көрәтшілер бейт, телемедицина бұ сақабыт сәрені слобия тұгар, онына бүгін күнге олыс ұлақан солталаған бігеге бүгін көрді бейт, ехетті бейт. Әмтәхінге бұл оғы бұғырға, онлайн немаларын өңе брастыр үлелері салғы сайдан еден әріне бейт, үдетімдіктердегір сарбақтава бұд. Күнді көрәтшілер бейт, бәйіғатыгер туары кәріқсі білләғы туғалағы бұ беріттен еңгерімет болақытына бігеге ұнтын өрі бейт. Келер беріге бігеге персонализированы медицина тұғынан көп сетек бейт. Республикадағы үйісіне бәрдің клиническе болығыттан үрін қалатты қанилар, мебрасты кәлінлер, бәйлерін, сөбәлерін, амаларын беріқтірі. Онына әтенге болуң, бәбі айтан қарыстағың, бары қарыстыр немалары тұтуғаңыд, әтенге әджің. Көрсеу қадері.